Capítulo 1. Que trata de la condición y ejercicio del famoso hidalgo Don Quijote de la Mancha. Глава 1 о том, что повествует о жизни и занятиях знаменитого идальга Дон Кихота Ла-Манческого. Capítulo 1. Que trata de la condición y ejercicio del famoso hidalgo Don Quijote de la Mancha. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. В одном месте Ла-Манчи, название которого я не хочу вспоминать. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. No ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero. Не так давно жил идальга из тех, у кого копья стояли в оружейной стойке. No ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero. Adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. Старая адарга, тощая кляча и резвый борзой пес. Adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. Una olla de algo más vaca que carnero, salpicón las más noches. Горшок с похлебкой, в которой было больше говядины, чем баранины, и холодная мясная закуска по большей части вечеров. Una olla de algo más vaca que carnero, salpicón las más noches. Duelos y quebrantos los sábados. Яичница с грудинкой по субботам. Duelos y quebrantos los sábados. Lantellas los viernes, algún palomino de añadidura los domingos. Чечевица по пятницам, а по воскресеньям, в придачу, какой-нибудь голубок. Lantellas los viernes, algún palomino de añadidura los domingos. Consumían las 3 partes de su hacienda. Поглощали 3 части его состояния. Consumían las 3 partes de su hacienda. El resto de la concluían sayo de velarte. Остальное уходило на темный суконный камзол. El resto de la concluían sayo de velarte. Calzas de velludo para las fiestas, con sus pantuflos de lo mesmo. Бархатные штаны для праздников, с такими же бархатными туфлями. Calzas de velludo para las fiestas, con sus pantuflos de lo mesmo. Y los días de entre semana se honraba con su vellorí de lo más fino. А в будние дни он щеголял в своем лучшем сером сукне. Y los días de entre semana se honraba con su vellorí de lo más fino. Tenía en su casa una ama que pasaba de los 40. В доме у него была экономка, которой было за 40. Tenía en su casa una ama que pasaba de los 40. Y una sobrina que no llegaba a los 20. И племянница, которой не было и 20. Y una sobrina que no llegaba a los 20. Y un mozo de campo y plaza. И слуга для полевых работ и городских поручений. Y un mozo de campo y plaza. Que así ensillaba el rocín como tomaba la podadera. Который одинаково умел и седлать клячу, и брать в руки садовый секатор. Que así ensillaba el rocín como tomaba la podadera. Frisaba la edad de nuestro hidalgo con los 50 años. Возраст нашего идальга приближался к 50 годам. Frisaba la edad de nuestro hidalgo con los 50 años. Era de complexión recia, seco de carnes, enjuto de rostro. Он был крепкого сложения, сухопарый, с худым лицом. Era de complexión recia, seco de carnes, enjuto de rostro. Gran madrugador y amigo de la caza. Большой любитель рано вставать и охоты. Gran madrugador y amigo de la caza. Quieren decir que tenía el sobrenombre de Quijada, o Quesada. Говорят, что его прозвище было Кихада или Кисада. Quieren decir que tenía el sobrenombre de Quijada, o Quesada. Que en esto hay alguna diferencia en los autores que de este caso escriben. Ибо в этом есть некоторое разночтение у авторов, писавших об этом случае. Que en esto hay alguna diferencia en los autores que de este caso escriben. Aunque, por conjeturas verosímiles, se deja entender que se llamaba Quejana.
Хотя, по правдоподобным догадкам, можно понять, что его звали Кехана. Aunque, por conjeturas verosímiles, se deja entender que se llamaba Quejana. Pero esto importa poco a nuestro cuento. Но для нашей повести это маловажно. Pero esto importa poco a nuestro cuento. Basta que en la narración de con acento agudo L no se salga un punto de la verdad. Достаточно, чтобы в рассказе о нем ни на шаг не отступать от истины. Basta que en la narración de con acento agudo L no se salga un punto de la verdad. Es, pues, de saber que este sobredicho hidalgo, Итак, следует знать, что этот упомянутый Идальго. es, pues, de saber que este sobredicho hidalgo. Los ratos que estaba ocioso, que eran los más del año. В те часы, когда он был праздным, а таких часов было почти весь год. Los ratos que estaba ocioso, que eran los más del año. Se daba a leer libros de caballerías, con tanta afición y gusto. Предавался чтению рыцарских романов с таким увлечением и удовольствием. Se daba a leer libros de caballerías, con tanta afición y gusto, que olvidó casi de todo punto el ejercicio de la caza. Что почти совсем забыл занятие охотой. Que olvidó casi de todo punto el ejercicio de la caza. Y aún la administración de su hacienda. Даже управление своим имуществом. Y aún la administración de su hacienda. Y llegó a tanto su curiosidad y desatino en esto, И дошло его любопытство и безрассудство до того, y llegó a tanto su curiosidad y desatino en esto, que vendió muchas janegas de tierra de sembradura, что он продал много участков пашни, que vendió muchas janegas de tierra de sembradura, para comprar libros de caballerías en que leer, чтобы купить рыцарские романы для чтения, para comprar libros de caballerías en que leer. Y así, llevó a su casa todos cuantos pudo haber de ellos. и так принес домой все, какие только смог достать. Y así, llevó a su casa todos cuantos pudo haber de ellos. Y de todos, ningunos le parecían tan bien. И из всех ни один не казался ему столь хорошим. Y de todos, ningunos le parecían tan bien. Como los que compuso el famoso Feliciano de Silva. Как те, что сочинил знаменитый Фелисиано де Сильва. Como los que compuso el famoso Feliciano de Silva. Porque la claridad de su prosa. Потому что ясность его прозы. Porque la claridad de su prosa. Y aquellas intricadas razones suyas le parecían de perlas. И эти его запутанные рассуждения казались ему прекрасными. Y aquellas intricadas razones suyas le parecían de perlas. Y más cuando llegaba a leer aquellos requiebros y cartas de desafíos. А особенно, когда он доходил до чтения тех любезностей и писем с вызовом на поединок. Y más cuando llegaba a leer aquellos requiebros y cartas de desafíos. Donde en muchas partes hallaba escrito. Где во многих местах находил написанным. Donde en muchas partes hallaba escrito. La razón de la sinrazón que a mi razón se hace. Разум неправоты, что творится с моим разумом. La razón de la sinrazón que a mi razón se hace. De tal manera mi razón enflaquece. Так сильно мой разум слабеет. De tal manera mi razón enflaquece. Que con razón me quejo de la vuestra fermosura. Что я по праву жалуюсь на вашу красоту. Que con razón me quejo de la vuestra fermosura. Y también cuando leía. И также, когда он читал. Y también cuando leía. Los altos cielos que de vuestra divinidad divinamente con las estrellas os fortifican. Высокие небеса, которые божественно укрепляют вас звездами. Los altos cielos que de vuestra divinidad divinamente con las estrellas os fortifican. Y os hacen merecedora del merecimiento que merece la vuestra grandeza.
и делают вас достойной той хвалы, которой заслуживает ваше величие. Y os hacen merecedora del merecimiento que merece la vuestra grandeza. Con estas razones perdía el pobre caballero el juicio. От этих рассуждений бедный Идальго терял рассудок. Con estas razones perdía el pobre caballero el juicio. Y desvelábase por entenderlas y desentrañarles el sentido. И не спал, стараясь понять их и постичь их смысл. Y desvelábase por entenderlas y desentrañarles el sentido. Que no se lo sacara ni las entendiera el mismo Aristóteles. Которых не разобрал бы и не понял бы сам Аристотель. Que no se lo sacara ni las entendiera el mismo Aristóteles. Si resucitara para solo ello. Если бы воскрес лишь для этого. Si resucitara para solo ello. No estaba muy bien con las heridas que don Belianís daba y recibía. Он не был особенно доволен ранами, которые наносил и получал Дон Белианис. No estaba muy bien con las heridas que don Belianís daba y recibía. Porque se imaginaba que, por grandes maestros que le hubiesen curado. Потому что представлял себе, что, кто бы ни лечил его, хотя бы самые великие мастера. Porque se imaginaba que, por grandes maestros que le hubiesen curado. No dejaría de tener el rostro y todo el cuerpo lleno de cicatrices y señales. У него непременно останутся на лице и на всем теле шрамы и следы. No dejaría de tener el rostro y todo el cuerpo lleno de cicatrices y señales. Pero, con todo, alababa en su autor aquel acabar su libro con la promesa de aquella inacabable aventura. Но, при всем том, он хвалил в своем авторе-то, что тот закончил книгу обещанием этой бесконечной приключенческой истории. Pero, con todo, alababa en su autor aquel acabar su libro con la promesa de aquella inacabable aventura. Y muchas veces le vino deseo de tomar la pluma. И часто ему приходило желание взять перо. Y muchas veces le vino deseo de tomar la pluma. Y dalle fin al pie de la letra, como allí se promete. И завершить ее буквально так, как там обещано. Y dalle fin al pie de la letra, como allí se promete. Y sin duda alguna lo hiciera, y aún saliera con ello. И, без всякого сомнения, он бы это сделал и даже преуспел бы в этом. Y sin duda alguna lo hiciera, y aún saliera con ello. Si otros mayores y continuos pensamientos no se lo estorbaran. Если бы ему не мешали другие, более важные и непрестанные мысли. Si otros mayores y continuos pensamientos no se lo estorbaran. Tuvo muchas veces competencia con el cura de su lugar. Он много раз спорил со священником из своего селения. Tuvo muchas veces competencia con el cura de su lugar. Que era hombre docto, graduado en Sigüenza. Который был ученым человеком, получившим степень в Сигуэнсе. Que era hombre docto, graduado en Sigüenza. ¿Sobre cuál había sido mejor caballero? ¿Palmerín de Inglaterra o Amadís de Gaula? О том, кто был лучшим рыцарем, Пальмерин английский или Амадис гальский. ¿Sobre cuál había sido mejor caballero? ¿Palmerín de Inglaterra o Amadís de Gaula? Más maese Nicolás, barbero del mismo pueblo, decía. Но Маэси Николас, цирюльник из того же селения, говорил. Más maese Nicolás, barbero del mismo pueblo, decía. Que ninguno llegaba al caballero del Febo. Что никто не мог сравниться с рыцарем Феба. Que ninguno llegaba al caballero del Febo. Y que si alguno se le podía comparar. И что если кого и можно было с ним сравнить. Y que si alguno se le podía comparar. Era don Galaor, hermano de Amadís de Gaula. То это был Дон Галаор, брат Амадиса Гальского. Era don Galaor, hermano de Amadís de Gaula. Porque tenía muy acomodada condición para todo. Потому что у него был очень подходящий для всего нрав.
Porque tenía muy acomodada condición para todo. Que no era caballero melindroso, ni tan llorón como su hermano. Он не был изнеженным рыцарем и не был таким плаксой, как его брат. Que no era caballero melindroso, ni tan llorón como su hermano. Y que en lo de la valentía no le iba en zaga. А в храбрости он ему не уступал. Y que en lo de la valentía no le iba en zaga. En resolución, él se enfrascó tanto en su lectura. В конце концов он так увлекся чтением. En resolución, él se enfrascó tanto en su lectura. Que se le pasaban las noches leyendo de claro en claro. Что ночи напролет читал при свете. Que se le pasaban las noches leyendo de claro en claro. Y los días de turbio en turbio. А дни от сумерек до сумерек. Y los días de turbio en turbio. Y así, del poco dormir y del mucho leer, se le secó el cerebro. И вот от недосыпа и чрезмерного чтения у него иссох мозг. Y así, del poco dormir y del mucho leer, se le secó el cerebro. De manera que vino a perder el juicio. Так что он лишился рассудка. De manera que vino a perder el juicio. Llenósele la fantasía de todo aquello que leía en los libros. Воображение его наполнилось всем тем, что он читал в книгах. Llenósele la fantasía de todo aquello que leía en los libros. Así de encantamentos como dependencias, batallas, desafíos, heridas, requiebros, amores, tormentas y disparates imposibles. Как о волшебствах, так и о ссорах, битвах, вызовах, ранах, любезностях, любовных делах, бурях и невозможных нелепостях. Así de encantamentos como dependencias, batallas, desafíos, heridas, requiebros, amores, tormentas y disparates imposibles. Y asentósele de tal modo en la imaginación. И так прочно запечатлелось в его воображении. Y asentósele de tal modo en la imaginación. Que era verdad toda aquella máquina de aquellas sonadas soñadas invenciones que leía. Что вся эта громоздкая громада громких, вымышленных, навеянных сном выдумок, которые он читал, казалась ему правдой. Que era verdad toda aquella máquina de aquellas sonadas soñadas invenciones que leía. Que para él no había otra historia más cierta en el mundo. И не было для него в мире истории более достоверной. Que para él no había otra historia más cierta en el mundo. Decía él que el Cid Ruy Díaz había sido muy buen caballero. Он говорил, что Сид Руй Диас был очень славным рыцарем. Decía él que el Cid Ruy Díaz había sido muy buen caballero. Pero que no tenía que ver con el caballero de la ardiente espada. Но с рыцарем пламенного меча его нельзя было и сравнивать. Pero que no tenía que ver con el caballero de la ardiente espada. Que de solo un revés había partido por medio dos fieros y descomunales gigantes. Который одним лишь ударом рассек надвое двух свирепых и огромных великанов. Que de solo un revés había partido por medio dos fieros y descomunales gigantes. Mejor estaba con Bernardo del Carpio. Больше ему нравился Бернардо дель Карпио. Mejor estaba con Bernardo del Carpio. Porque en Roncesvalles había muerto a Roldán el Encantado. Потому что в Ронсисвальесе он убил зачарованного Роланда. Porque en Roncesvalles había muerto a Roldán el Encantado. Valiéndose de la industria de Hércules. Прибегнув к хитрости Геракла. Valiéndose de la industria de Hércules. Cuando ahogó a Anteo, el hijo de la tierra, entre los brazos. Когда тот задушил в объятиях Антея, сына земли. Cuando ahogó a Anteo, el hijo de la tierra, entre los brazos. Decía mucho bien del gigante Morgante. Он очень хвалил великана Марганте. Decía mucho bien del gigante Morgante. Porque, con ser de aquella generación gigantea,
que todos son soberbios y descomedidos. Ибо, несмотря на то, что он был из того великановского племени, где все горды и невоздержаны, Porque, con ser de aquella generación gigantea, que todos son soberbios y descomedidos. Él solo era afable y bien criado. только он один был приветлив и хорошо воспитан. Él solo era afable y bien criado. Pero, sobre todos, estaba bien con Reinaldos de Montalbán. Но больше всех ему был по душе Рейналдос из Монтальбана. Pero, sobre todos, estaba bien con Reinaldos de Montalbán. Y más cuando le veía salir de su castillo y robar cuantos topaba. Особенно когда он видел, как тот выходит из своего замка и грабит всех, кого встречает. Y más cuando le veía salir de su castillo y robar cuantos topaba. Y cuando en Allende robó aquel ídolo de Mahoma que era todo de oro. И когда там, за морем, он похитил того идола Магомета, целиком золотого. Y cuando en Allende robó aquel ídolo de Mahoma que era todo de oro. Según dice su historia. Как рассказывает его история. Según dice su historia. Diera él, por dar una mano de coces al traidor de Galalón. Он отдал бы все, лишь бы надавать пинков предателю Ганилону. Diera él, por dar una mano de coces al traidor de Galalón. Al ama que tenía, y aún a su sobrina de añadidura. И своей экономки, и даже племянницы в придачу. Al ama que tenía, y aún a su sobrina de añadidura. En efecto, rematado ya su juicio. В конце концов, уже совсем лишившись рассудка. En efecto, rematado ya su juicio. Vino a dar en el más extraño pensamiento. Он пришел к самой странной мысли. Vino a dar en el más extraño pensamiento. Que jamás dio loco en el mundo. Какая когда-либо приходила в голову безумцу на свете. Que jamás dio loco en el mundo. Y fue que le pareció convenible y necesario. А именно, ему показалось уместным и необходимым. Y fue que le pareció convenible y necesario. Así para el aumento de su honra como para el servicio de su república. Как для приумножения своей чести, так и на пользу своему государству. Así para el aumento de su honra como para el servicio de su república. Hacerse caballero andante. Стать странствующим рыцарем. Hacerse caballero andante. Y irse por todo el mundo con sus armas y caballo. И отправиться по всему свету со своим оружием и конем. Y irse por todo el mundo con sus armas y caballo. A buscar las aventuras. Искать приключения. A buscar las aventuras. Y a ejercitarse en todo aquello que él había leído. И упражняться во всем том, о чем он читал. Y a ejercitarse en todo aquello que él había leído. Que los caballeros andantes se ejercitaban. Чем упражнялись странствующие рыцари. Que los caballeros andantes se ejercitaban. Deshaciendo todo género de agravio. Исправляя всякую несправедливость. Deshaciendo todo género de agravio. Y poniéndose en ocasiones y peligros donde, acabándolos, cobrase eterno nombre y fama. И подвергая себя случаям и опасностям, чтобы, преодолев их, стяжать вечное имя и славу. Y poniéndose en ocasiones y peligros donde, acabándolos, cobrase eterno nombre y fama. Imaginábase el pobre ya coronado por el valor de su brazo. Бедняга уже воображал себя увенчанным доблестью своей руки. Imaginábase el pobre ya coronado por el valor de su brazo. Por lo menos, del imperio de Trapisonda. По крайней мере, императором Трапезунда. Por lo menos, del imperio de Trapisonda. Y así, con estos tan agradables pensamientos. И вот с такими столь приятными мыслями. Y así,
con estos tan agradables pensamientos. Llevado del extraño gusto que en ellos sentía. Влекомый необычайным удовольствием, которое он в них испытывал. Llevado del extraño gusto que en ellos sentía. Se dio priesa a poner en efecto lo que deseaba. Он поспешил привести в исполнение то, чего желал. Se dio priesa a poner en efecto lo que deseaba. Y lo primero que hizo fue limpiar unas armas. И первым делом он принялся чистить оружие. Y lo primero que hizo fue limpiar unas armas. Que habían sido de sus bisabuelos. Которые принадлежали его прадедам. Que habían sido de sus bisabuelos. Que, tomadas de orín y llenas de moho, luengos siglos había. Которые, покрытые ржавчиной и плесенью, уже много веков. Que, tomadas de orín y llenas de moho, luengos siglos había. Que estaban puestas y olvidadas en un rincón. Лежали без употребления и были забыты в углу. Que estaban puestas y olvidadas en un rincón. Limpiólas y aderezólas lo mejor que pudo, pero vio que tenían una gran falta. Он вычистил и исправил их, как только мог, но увидел, что у них был большой недостаток. Limpiólas y aderezólas lo mejor que pudo, pero vio que tenían una gran falta. Y era que no tenían celada de encaje, sino morrión simple. А именно, у них не было шлема с забралом, а был только простой мориан. Y era que no tenían celada de encaje, sino morrión simple. Más a esto suplió su industria. Но это он восполнил своим искусством. Más a esto suplió su industria. Porque de cartones hizo un modo de media celada. Сделав из картона нечто вроде половины шлема. Porque de cartones hizo un modo de media celada. Que, encajada con el morrión, hacían una apariencia de celada entera. Которая, будучи вставлена в мориан, создавала вид полного шлема. Que, encajada con el morrión, hacían una apariencia de celada entera. Es verdad que para probar si era fuerte. Правда, чтобы испытать, достаточно ли он крепок. Es verdad que para probar si era fuerte. Y podía estar al riesgo de una cuchillada. И могло выдержать удар клинка. Y podía estar al riesgo de una cuchillada. Sacó su espada y le dio 2 golpes. Он вынул свой меч и нанес по нему 2 удара. Sacó su espada y le dio 2 golpes. Y con el primero y en un punto deshizo. И первым же ударом в одно мгновение разрушил. Y con el primero y en un punto deshizo. Lo que había hecho en una semana. То, что делал целую неделю. Lo que había hecho en una semana. Y no dejó de parecerle mal la facilidad con que la había hecho pedazos. И ему не слишком понравилось, как легко он разнес ее в щепки. Y no dejó de parecerle mal la facilidad con que la había hecho pedazos. Y, por asegurarse de este peligro, la tornó a hacer de nuevo. И, чтобы обезопасить себя от такой беды, сделал ее заново. Y, por asegurarse de este peligro, la tornó a hacer de nuevo. Poniéndole unas barras de hierro por de dentro. Вставив внутрь железные полосы. Poniéndole unas barras de hierro por de dentro. De tal manera que él quedó satisfecho de su fortaleza. Так что он остался доволен ее прочностью. De tal manera que él quedó satisfecho de su fortaleza. Y, sin querer hacer nueva experiencia de la. И, не желая снова испытывать ее. Y, sin querer hacer nueva experiencia de la. La diputó y tuvo por celada finísima de encaje. И счел ее превосходнейшим шлемом с забралом. La diputó y tuvo por celada finísima de encaje. Fue luego a ver su rocín, y, aunque tenía más cuartos que un real. Потом он пошел посмотреть на свою клячу, и хотя у нее было больше изъянов, чем у Реала.
Fue luego a ver su rocín, y, aunque tenía más cuartos que un real, y más tachas que el caballo de Gonela, que tantum pellis et osa fuit. И больше изъянов, чем у коня Гунеллы, который был всего лишь кожей да костью. Y más tachas que el caballo de Gonela, que tantum pellis et osa fuit. Le pareció que ni el bucéfalo de Alejandro, Ему показалось, что не Буцефал Александра, le pareció que ni el bucéfalo de Alejandro, ni Babieca el del Cid con él se igualaban. ни Бабьика Сида с ним не могли сравниться. Ni Babieca el del Cid con él se igualaban. 4 días se le pasaron en imaginar qué nombre le pondría. 4 дня он потратил на то, чтобы придумать, какое имя ему дать. 4 días se le pasaron en imaginar qué nombre le pondría. Porque, según se decía él a sí mismo, Ибо, как он говорил сам себе, porque, según se decía él a sí mismo, no era razón que caballo de caballero tan famoso, не подобало, чтобы конь столь знаменитого рыцаря, no era razón que caballo de caballero tan famoso, y tan bueno él por sí, estuviese sin nombre conocido, и такого доброго сам по себе оставался без известного имени, y tan bueno él por sí, estuviese sin nombre conocido. Y ansí, procuraba acomodársele de manera que declarase quién había sido. и потому он старался подобрать ему такое имя, которое указывало бы, кем он был. Y ansí, procuraba acomodársele de manera que declarase quién había sido. Antes que fuese de caballero andante, y lo que era entonces. До того, как стал конем странствующего рыцаря, и каким он был тогда. Antes que fuese de caballero andante, y lo que era entonces. Pues estaba muy puesto en razón que, mudando su señor estado, Ибо было вполне разумно, что, изменив положение своего хозяина, pues estaba muy puesto en razón que, mudando su señor estado, mudase él también el nombre, он должен изменить и имя, mudase él también el nombre, y le cobrase famoso y de estruendo, и сделать его знаменитым и звучным, y le cobrase famoso y de estruendo, como convenía a la nueva orden y al nuevo ejercicio que ya profesaba. как приличествовало новому званию и новому ремеслу, которое он уже избрал. Como convenía a la nueva orden y al nuevo ejercicio que ya profesaba. Y así, después de muchos nombres que formó, borró y quitó. И вот, после множества имен, которые он придумал, вычеркнул и отбросил. Y así, después de muchos nombres que formó, borró y quitó. Añadió, deshizo y tornó a hacer en su memoria e imaginación. Прибавлял, переделывал и снова выдумывал в памяти и воображении. Añadió, deshizo y tornó a hacer en su memoria e imaginación. Al fin le vino a llamar Rocinante. Наконец он решил назвать его Росинантом. Al fin le vino a llamar Rocinante. Nombre, a su parecer, alto, sonoro y significativo. Имя, по его мнению, высокое, звучное и выразительное. Nombre, a su parecer, alto, sonoro y significativo. De lo que había sido cuando fue Rocín. Того, чем он был, когда был клячей. De lo que había sido cuando fue Rocín. Antes de lo que ahora era. И прежде того, чем он был теперь. Antes de lo que ahora era. Que era antes y primero de todos los rocines del mundo. Ибо был он прежде и лучшим из всех кляч на свете. Que era antes y primero de todos los rocines del mundo. Puesto nombre, y tan a su gusto, a su caballo. Дав имя, и притом столь по своему вкусу, своему коню. Puesto nombre, y tan a su gusto, a su caballo. Quiso ponérselo a sí mismo.
Он захотел дать его и себе самому. Quiso ponérselo a sí mismo. Y en este pensamiento duró otros 8 días. И на этой мысли пробыл еще 8 дней. Y en este pensamiento duró otros 8 días. Y al cabo se vino a llamar Don Quijote. И, наконец, стал именоваться Дон Кихотом. Y al cabo se vino a llamar Don Quijote. De donde, como queda dicho, tomaron ocasión los autores de esta tan verdadera historia que, sin duda, Откуда, как уже сказано, авторы этой столь правдивой истории, без сомнения, воспользовались случаем и de donde, como queda dicho, tomaron ocasión los autores de esta tan verdadera historia que, sin duda, se debía de llamar Quijada, y no Quesada, como otros quisieron decir. его следовало называть Кихада, а не Кисада, как хотели утверждать иные. Se debía de llamar Quijada, y no Quesada, como otros quisieron decir. Pero, acordándose que el valeroso Amadís no solo se había contentado con llamarse Amadís a secas, Но, вспомнив, что доблестный Амадис недовольствовался тем, что назывался просто Амадисом. pero, acordándose que el valeroso Amadís no solo se había contentado con llamarse Amadís a secas, sino que añadió el nombre de su reino y patria, por Espi la famosa, А прибавил к своему имени название своего королевства и отечества, славной Гаулы. sino que añadió el nombre de su reino y patria, por Espi la famosa. Y se llamó Amadís de Gaula. И назвался Амадисом Гальским. Y se llamó Amadís de Gaula. Así quiso, como buen caballero, añadir al suyo el nombre de la suya. Так и он, как добрый рыцарь, захотел присоединить к своему имени название своей земли. Así quiso, como buen caballero, añadir al suyo el nombre de la suya. Y llamarse Don Quijote de la Mancha. И называться Дон Кихотом Ла-Манческим. Y llamarse Don Quijote de la Mancha. Con que, a su parecer, declaraba muy al vivo su linaje y patria. Чем, по его мнению, весьма живо обозначал свой род и отчизну. Con que, a su parecer, declaraba muy al vivo su linaje y patria. Y la honraba con tomar el sobrenombre de la. И тем самым оказывал ей честь, принимая ее прозвище. Y la honraba con tomar el sobrenombre de la. Limpias, pues, sus armas, hecho del morrión celada. Итак, очистив свое оружие, превратив Мориан в шлем. Limpias, pues, sus armas, hecho del morrión celada. Puesto nombre a su rocín y confirmándose a sí mismo. Дав имя своей кляче и утвердившись в своем новом звании. Puesto nombre a su rocín y confirmándose a sí mismo. Se dio a entender que no le faltaba otra cosa. Он решил, что ему не хватает только одного. Se dio a entender que no le faltaba otra cosa. Sino buscar una dama de quien enamorarse. Найти даму, в которую он мог бы влюбиться. Sino buscar una dama de quien enamorarse. Porque el caballero andante sin amores era árbol sin hojas y sin fruto. Ибо странствующий рыцарь без любви, дерево без листьев и без плодов. Porque el caballero andante sin amores era árbol sin hojas y sin fruto. Y cuerpo sin alma. И тело без души. Y cuerpo sin alma. Decíase él así. И говорил он сам себе. Decíase él así. Si yo, por malos de mis pecados, o por mi buena suerte, Если я, по грехам моим или по моему счастью. si yo, por malos de mis pecados, o por mi buena suerte, me encuentro por ahí con algún gigante, Встречу где-нибудь какого-нибудь великана. me encuentro por ahí con algún gigante. Como de ordinario les acontece a los caballeros andantes.
как это обычно случается со странствующими рыцарями. Como de ordinario les acontece a los caballeros andantes. Y le derribo de un encuentro, o le parto por mitad del cuerpo. И свалю его одним ударом или рассеку надвое по поясу. Y le derribo de un encuentro, o le parto por mitad del cuerpo. O, finalmente, le venzo y le rindo. Или, наконец, одолею его и подчиню. O, finalmente, le venzo y le rindo. No será bien tener a quien enviarlo presentado. Не будет ли хорошо иметь того, кому можно будет его отправить? No será bien tener a quien enviarlo presentado. Y que entre y se jinque de rodillas ante mi dulce señora. Чтобы он вошел и преклонил колени перед моей милой дамой. Y que entre y se jinque de rodillas ante mi dulce señora. Y diga con voz humilde y rendido. И смиренно, покорным голосом сказал. Y diga con voz humilde y rendido. Yo, señora, soy el gigante Caraculiambro, señor de la ínsula Malindrania. Я, сеньора, великан Каракулямбра, владыка острова Малиндрания. Yo, señora, soy el gigante Caraculiambro, señor de la ínsula Malindrania. A quien venció en singular batalla el jamás como se debe alabado caballero Don Quijote de la Mancha. Которого в единоборстве победил никогда не нахваленный в достаточной мере рыцарь Дон Кихот Ла-Манческий. A quien venció en singular batalla el jamás como se debe alabado caballero Don Quijote de la Mancha. El cual me mandó que me presentase ante vuestra merced. Который повелел мне явиться перед вашей милостью. El cual me mandó que me presentase ante vuestra merced. Para que la vuestra grandeza disponga de mí a su talante. Чтобы ваша милость распорядилась мною по своему усмотрению. Para que la vuestra grandeza disponga de mí a su talante. Oh, cómo se holgó nuestro buen caballero cuando hubo hecho este discurso. О, как возрадовался наш добрый рыцарь, когда произнес эту речь. Oh, cómo se holgó nuestro buen caballero cuando hubo hecho este discurso. Y más cuando halló a quien dar nombre de su dama. А еще более, когда нашел, кого назвать именем своей дамы. Y más cuando halló a quien dar nombre de su dama. Y fue, a lo que se cree. И было так, как полагают. Y fue, a lo que se cree. Que en un lugar cerca del suyo había una moza labradora de muy buen parecer. Что в одном селении неподалеку от его жилища жила крестьянская девушка очень привлекательной наружности. Que en un lugar cerca del suyo había una moza labradora de muy buen parecer. De quien él un tiempo anduvo enamorado. В которую он когда-то был влюблен. De quien él un tiempo anduvo enamorado. Aunque, según se entiende, ella jamás lo supo, ni le dio catadelo. Хотя, как видно, она об этом никогда не знала и даже не замечала его. Aunque, según se entiende, ella jamás lo supo, ni le dio catadelo. Llamábase Aldonza Lorenzo. Звали ее Альдонса Лоренса. Llamábase Aldonza Lorenzo. Y a ésta le pareció ser bien darle título de señora de sus pensamientos. И он решил, что будет кстати дать ей звание своей повелительницы мыслей. Y a ésta le pareció ser bien darle título de señora de sus pensamientos. Y, buscándole nombre que no desdijese mucho del suyo. И, подыскивая ей имя, не слишком далекое от ее собственного. Y, buscándole nombre que no desdijese mucho del suyo. Y que tirase y se encaminase al de princesa y gran señora. И такое, которое тяготело бы и устремлялось к имени принцессы и великой сеньоры. Y que tirase y se encaminase al de princesa y gran señora. Vino a llamarla Dulcinea del Toboso, porque era natural del Toboso. Он назвал ее Дульсинией Тобосской, потому что она была уроженкой Тобоса.
Vino a llamarla Dulcinea del Toboso, porque era natural del Toboso. Nombre, a su parecer, músico y peregrino y significativo. Имя, по его мнению, звучное, редкостное и значительное. Nombre, a su parecer, músico y peregrino y significativo. Como todos los demás que a él y a sus cosas había puesto. Как и все прочие, которые он давал себе и своим вещам. Como todos los demás que a él y a sus cosas había puesto.